Greetings. Nuff love, joy, and peace fi yuh. When yuh know seh a God and only God mek one door open fi yuh, or do one big miracle fi yuh. Like when yuh know seh yuh never did fi get dat job deh, based pon yuh qualification and yuh experience, yuh never did fi get it, but yuh get di job. Or di doctor tell yuh seh dat sickness yah nah heal, and yuh see di doctor dem stunted because yuh body get healing. Yuh know seh nobody cyaan tell yuh seh a mek yuh mek up dat story deh. Dem cyaan tek yuh testimony because yuh experience God fi yuhself. Nuh true? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna Jamaican language so dat dem can understand and connect wid di word a God, drop a comment below now and share it wid all a yuh friend dem so dat dem can run in and enjoy too. And if yuh nuh do it yet, click pon di subscribe button or di notification bell so yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock every morning, Jamaica time. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. This is Denise Antoinette Simpson, filling in for Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from the second letter from Peter, chapter 1, from verse 16 to verse 21. When wi tell unu bout di power a wi Lord Jesus Christ and how him a go come back, a never no mek up story wi did a tell unu bout, but a things weh wi see fi wiself wid wi owna eye dem. Wi see di bright, bright light. Wi did deh deh when Father God himself honour Jesus big time, when him did hear di voice from di real big one, di one weh big and powerful. Di voice seh, "Dis a fi mi pickney weh mi love, and him mek mi well happy." A nuh him one hear it. Wi hear it too. Wi did hear di voice a come from heaven when wi did deh wid him pon di holy mountain. So wi even surer now bout wah di prophet dem did seh, and it wi do unu good fi listen to it. Cause it coming like one lamp weh a shine inna one dark place till daylight come and di morning star rise up inna unu heart. More than nothing else, unu fi understand seh di message weh di prophet dem get from God, weh deh inna God word, a neva mek dem mek dem up. Cause no message from God never come bout base pon no man or woman want, but di Holy Spirit tek control a people and mek dem gi message weh come from God. Look yah nuh, man, a God word dis. Thank God fi him word. Want more info? Check the description box. Likkle more.